السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما والتفرق من بعده سالما معصوما. اللهم لا تدع فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم وأعتق رقابنا من النار. اللهم وردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم وأصلحنا وأصلح أزواجنا وذرياتنا، وردنا والمسلمين إلى دينك ردا جميلا، برحمتك أرحم الراحمين. اللهم آمين. اللهم آمين. نواصل أيها الإخوة والأخوات في فقه الصيام، واليوم مع أركان الصوم. إذن ما هي الأركان، الأمور المهمة التي يتكون منها الصيام حتى يكون صياما صحيحا؟ اللهم تقبل منا الصيام والقيام يا رب العالمين. أول شيء النية، لقوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. أن يكون صيامك لله سبحانه وتعالى، أن تنوي بصيامك القرب من الله عز وجل، أن يكون هذا العمل الذي هو الصيام يكون خالصا لله سبحانه وتعالى. Donc mes très chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, inshallah azza wa jalla, on va voir ensemble, on va continuer toujours dans la jurisprudence du jeûne, et on va voir les piliers du jeûne. Ça veut dire les piliers par lesquels notre jeûne est correct. Premier de ces piliers, an-niyya, ou bien l'intention. Et la preuve de cela, c'est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala qui dit dans le sens du verset: il ne leur était ordonné que d'adorer Allah en lui vouant un culte exclusif. Ça veut dire, si je jeûne, c'est pour Allah subhanahu wa ta'ala seul. Je me rapproche par cette adoration qui est asiyam à Allah subhanahu wa ta'ala. J'obéis à l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala qui m'ordonne de jeûner pour lui le mois du Ramadan. الدليل الثاني على أن النية يعني شرط من شروط قبول العمل هو قول النبي صلى الله عليه وسلم والحديث في البخاري ومسلم عن ابن عمر رضي عن عمر رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ماذا تنوي أنت بصيامك؟ هل تصوم استجابة لأمر الله سبحانه وتعالى، تريد أن تتقرب بهذا الصيام إلى الله سبحانه وتعالى، أم أن عندك نية أخرى؟ فلربما أنت تنوي أن تصوم حتى تخفف وتقلل من وزنك. الناس اللي ما شاء الله عندهم وزن في الجسم ويريد أن يصوم حتى يتخفف، هذه نية فاسدة، بل تنوي بصيامك القرب من الله سبحانه وتعالى، وأن يكون صيامك خالصا لله سبحانه وتعالى. Donc deuxième preuve,
que l'intention donc est un pilier parmi les piliers donc de cette adoration qui est As-Siyam, c'est la parole du prophète alayhi. Le hadith, il est rapporté par Al-Bukhari Muslim selon Omar radiyallahu anhu. Le prophète alayhi a dit: les actes ne valent que par leur intention, et à chacun son intention. Donc regardez bien votre intention lorsque vous faites As-Siyam. Est-ce que vraiment vous faites As-Siyam comme une obéissance à l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala, comme une adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala, ou bien peut-être certains qui sont, masha'Allah, ils ont le poids un peu excessif et qui veulent à travers As-Siyam, ça veut dire perdre un peu de leur poids. Donc ça, c'est une mauvaise intention. Donc chacun de nous doit renouveler son intention et doit avoir une bonne intention lorsqu'il a, ça veut dire accompli son siyam. قال العلماء ولا بد أن تكون هذه النية التي تكلمنا عنها وأنها يعني من أركان الصوم لا بد أن تكون هذه النية قبل الفجر من كل ليلة. قبل الفجر من كل ليلة لحديث حفصة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. يعني من الليل تكون عندك نية الصيام، من الليل تنوي بأنك ستصوم الغد. فهذا هو معنى قول النبي عليه الصلاة والسلام من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. يعني هنا يبين النبي عليه الصلاة والسلام أهمية النية، نية الصيام قبل الفجر، وأن الذي لم ينوي الصيام قبل الفجر فإن صومه فاسد، وعليه أن يعني يقضي هذا اليوم الذي لم ينوي فيه النية من الليل قبل الفجر. Donc concernant l'intention pendant Ramadan, il y a le hadith de Hafsa radiallahu anha qui dit que le prophète alayhi salatu salam a dit, et ce hadith il est très important, il dit alayhi salatu salam, celui qui n'a pas l'intention de jeûner avant l'apparition de l'aube, point de jeûne pour lui. Ça veut dire son jeûne n'est pas correct, il n'est pas valide. Ce hadith est rapporté par Tirmidhi, Abu Daoud et An-Nisa'i. Qu'est-ce que ça veut dire avant l'apparition de l'aube? Ici, le prophète alayhi salam parle de l'aube véridique, ça veut dire le deuxième avec lequel on va faire salat al-fajr. Et donc, avant cette apparition de l'aube véridique, on doit avoir l'intention de faire siyam pour ce jour-là. Donc, le fait, alhamdoulilah, qu'on règle le réveil pour as-suhur, pour manger as-suhur, pour prendre le repas du suhur du matin avant siyam, cela montre qu'il y a bien une intention de jeûner. Et par rapport à cette intention, il y a une divergence, bien sûr, et il faut le souligner, qu'il y a une divergence de savants par rapport à l'intention du jeûne du Ramadan, le mois de Ramadan. Certains ont dit que la personne doit avoir l'intention de jeûner chaque veille du jour de Ramadan. Et leur preuve est le hadith précédent qu'on vient de citer. Mais d'autres savants, ils considèrent que l'intention du début de Ramadan est suffisante pour tout le mois. Ils disent que la veille du début de Ramadan, il suffit d'avoir une intention pour tout le mois. Donc, alhamdoulilah, donc ça c'est faisable. Par contre, si on a interrompu notre siyam de Ramadan pour quelconque raison, pendant le Ramadan, que ce soit par à cause d'un voyage ou à cause d'une maladie, ça veut dire qu'on a interrompu, on a mangé quelques jours de Ramadan. Si on veut reprendre les autres jours après avoir accompli son voyage ou après avoir être rétabli de sa maladie, à ce moment-là, il faut renouveler
son intention pour les jours qui restent de Ramadan. وقلنا أن النية بالنسبة للصيام تختلف من صيام الفرض إلى صيام التطوع. بالنسبة لصيام الفرض مثل صيام رمضان يجب أن تكون النية من الليل قبل الفجر. أما بالنسبة لصيام التطوع فلا يحتاج أن تكون هذه النية من الليل بل يستطيع الإنسان أن ينوي صيام التطوع في اليوم بنفسه خلال النهار إذا لم يأكل طبعا ولم يشرب بعد الفجر فيستطيع أن ينوي الصيام والدليل على ذلك هذا الحديث عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال هل عندكم شيء يعني هل عندكم أكل قلنا لا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد قال فإني إذن بما أنه ليس هناك أكل فالنبي عليه السلام نوى الصيام وهو صيام التطوع Donc l'intention qu'il faut avoir la veille du jour du jeûne ne concerne que le jeûne obligatoire et non le jeûne qui est de cela, c'est le hadith de Aïcha radiallahu anha, l'épouse de notre prophète alayhi salatu salam, qui dit que le prophète alayhi salatu salam est venu chez elle un jour et il lui a dit alayhi salatu salam, y a-t-il quelque chose à manger? Elle lui a dit radiallahu anha, non ya Rasulallah. Qu'est-ce qu'il a répondu le prophète alayhi salam? Donc je jeûne. Ça veut dire que le prophète alayhi salatu salam, c'était bien sûr dans la journée, à partir du moment qu'il n'a pas trouvé de nourriture chez lui, donc il a eu l'intention donc de avoir ou bien de jeûner ce jour-là. Donc, si la personne n'a pas mangé avant, il lui est permis de jeûner même sans en avoir fait l'intention au préalable, ça veut dire la veille. إذن كان هذا بالنسبة للركن الأول من أركان الصيام وهو النية ثانيا الركن الثاني حتى يكون الصيام صحيحا فالركن الثاني هو الإمساك يعني الابتعاد عن المفطرات التي تفسد الصيام التي يفطر بسببها الإنسان الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس من طلوع الفجر إلى غروب الشمس الإمساك عن المفطرات قال الله سبحانه وتعالى فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل يعني أن الصائم يبتعد عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Donc le deuxième pilier du jeûne, c'est al-imsak ou bien ce qu'on appelle l'abstention. C'est-à-dire s'abstenir de boire et de manger et délaisser tout ce qui annule as-siyam de l'apparition de l'aube jusqu'au coucher du soleil. Ça veut dire bien sûr le coucher du soleil, on parle ici lorsque le disque solaire disparaît de l'horizon. Et la preuve que l'imsak, ou bien l'abstention de cela, est un pilier parmi les piliers de Siyam, c'est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala qui dit dans le sens du verset, « Maintenant, cohabitez donc avec elle, avec vos épouses, et cherchez ce que Allah a prescrit en votre faveur, mangez et buvez jusqu'à ce que se distingue pour vous le fil blanc de l'aube du fil noir de la nuit. Puis, accomplissez le jeûne jusqu'à la nuit. » Puis accomplissez le jeûne jusqu'à la nuit, le verset 187 de sourate al-Baqarah. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود عمدت إلى عقال أسود وإلى عقال أبيض فجعلتهما تحت وسادتي فجعلت أنظر في الليل فلا يستبين لي هذا الصحابي أراد أن يفهم معنى هذه الآية
ما معنى الخيط الأسود من الخيط الأبيض من الفجر؟ هو هذا الصحابي ظنه بأنه خيط، فإذا جعل خيط أبيض وخيط أسود في الليل، وكل مرة في الليل يفيق ويريد أن يرى الخيط الأبيض والخيط الأسود فلا يراه. قال: فغدوت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك، فقال: ليس الخيط وليس السواد والبياض هو الخاص بالخيط الذي يعرفه الناس. قال: لا، إنما ذلك سواد الليل وبياض النهار، يعني قضية أنه النهار بدأ يطلع. عن هشيم قال: فضحك وقال: إن كان وسادك وسادك إذن لعريضا. النبي عليه الصلاة والسلام يضحك مع هذا الصحابي، يعني أن ليلك طويل إذا كنت لا تمسك عن الأكل حتى يتبين لك هذا الخيط الأبيض من الخيط الأسود، يعني كل مرة يستفيق وليس يعني يرى البياض، بياض الخيط هذا من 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 سواد الخيط الآخر. Donc ce verset qu'on vient de citer de sourate al-Baqarah, lorsqu'il est descendu, certains n'ont pas compris le sens de la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala jusqu'à ce que se distingue pour vous le fil blanc du fil de l'aube du fil noir. Et un des compagnons a mis une corde noire et une corde blanche sous son oreiller, puis les a observés le long de la nuit afin de les distinguer, mais il n'a rien vu dans la nuit. Et il est alors parti voir le prophète alayhi salatu wasalam pour comprendre la question. Et le prophète alayhi salatu wasalam, qui a souri, il lui a dit en plaisantant: ton oreiller est large. Ton oreiller est large, ça veut dire que tu pouvais rester longtemps à boire et à manger pendant la nuit, puisque tu ne pourras pas distinguer le fil blanc et le fil noir. Puis il lui explique qu'il s'agit ici du jour et de la nuit. Hadith rapporté par Abu Daoud. إذن هذه كانت أركان الصيام: النية والإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Donc, on avait vu ensemble les deux piliers de الصيام: النية l'intention et الإمساك qui est l'abstention. قال العلماء: والذي يفطر به الصائم ستة أشياء. الصائم يعني يخرج من حالة الصيام إلى حالة الفطر بسبب ستة أشياء. لكن هناك قبل ذلك، قبل أن نشرع في ذكر هذه الستة الأشياء، لا بأس أن نذكر بشروط الفطر بالمفطرات. ما هي الشروط التي بسببها يفطر الصائم إذا يعني تناول أحد هذه المفطرات؟ قال العلماء: لا يفطر الصائم بشيء من المفطرات إلا إذا توافرت ثلاثة شروط. الصائم لا يفطر إلا إذا كانت هناك ثلاث شروط. الشرط الأول وهو أن يكون عالماً، يعلم بأن هذا الشيء هو مفطر، فإن كان جاهلا لا يعرف فإنه لا يفطر. قال تعالى: وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. وسواء، قال العلماء، سواء كان جاهلا بالحكم الشرعي، مثل أن يظن الصائم بأن هذا الشيء لا يفطر، أم كان جاهلا بالحال بالوقت مثلا فيظن أن الفجر لم يطلع يعني فما زال هذا الصائم يأكل، فهو يأكل والفجر قد طلع، أو يظن أن الشمس قد غربت فيأكل وهي لم تغرب، فهذا الإنسان يكون في حكم الجاهل، فإنه لا يفطر بذلك كله. ولكن ما تتبين له وهو يأكل أو يشرب بأن الشمس لم تغرب أو أن الفجر قد طلع، فإنه يمسك ويلفظ، يعني يخرج ما في فمه من هذا الأكل الذي كان يأكله.
Donc, avant de parler des actes qui annulent le jeûne, ce qu'on appelle al-muftirat, il est bien de rappeler que ces actes annulatifs n'invalident, ne rendent le jeûne invalide qu'à trois conditions. La première condition, c'est la science. Ça veut dire savoir que cette chose annule un siyam. Et donc, j'ai expliqué que celui, par exemple, qui ne sait pas que tel acte rend invalide le jeûne, alhamdoulilah, son jeûne, il est valide. Celui, par exemple, qui a ignoré que l'aube est déjà passée alors qu'il est en train de manger ou de boire, celui-là, alhamdoulilah, son jeûne est correct et valide. Celui qui, par exemple, a ignoré que le soleil ne s'est pas encore couché. Il croit que le soleil est déjà couché, donc par cette ignorance, son jeûne, il est valide, il est correct. Donc même s'il a mangé, donc cela n'annule pas son jeûne. Par contre, dès qu'il a conscience, dès qu'il sait que le soleil n'est pas encore couché, à ce moment-là, il doit s'abstenir, il doit s'arrêter de manger. Et même ce qu'il a dans la bouche, il doit ça veut dire, le rejeter. Et pareil pour celui qui a mangé alors qu'il croyait que l'aube n'est pas encore passée, celui-là aussi, il doit s'abstenir dès qu'il sait que l'aube est déjà passée. إذن هذا الشرط الأول. الشرط الثاني أن يكون الصائم ذاكراً فإن كان ناسيا فصيامه صحيح ولا قضاء عليه لحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه الحديث متفق عليه. إذن هذا الإنسان كان صائم لكنه نسي بأنه صائم فأصبح يأكل أو يعني بدأ يأكل أو يشرب فإن هذا الإنسان صيامه صحيح لكن متى ذكر أو ذكره إنسان آخر فيجب عليه الإمساك التوقف عن الأكل وعن الشراب وأن يلفظ ما في فمه إن كان فيه شيء لزوال عذره حينئذ عذر النسيان قد زال بالتذكر سواء تذكر هو من نفسه أو ذكره أحد غيره فإنه يتوقف عن الأكل والشرب ومن رأى صائما يأكل أو يشرب فإنه يجب عليه أن ينبهه كذلك الإنسان إذا رأى إنسان آخر يأكل أو يشرب وهو صائم فيجب عليه أن يذكره بأن هذا يعني الإنسان يعني هو الصوم لأن الله عز وجل يقول وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Donc deuxième condition qui fait que ça veut dire que ces actes annulatifs n'invalident pas le jeûne. Deuxième condition, c'est la présence d'esprit. Ça veut dire ne pas avoir oublié au moment où on commet l'acte. Si par exemple la personne qui fait As-Siyam, elle a oublié, elle a commencé à manger et à boire, son jeûne, il est valide, il est correct. Mais dès qu'il se souvient qu'il est en état de jeûne, il doit s'abstenir de manger et de boire et aussi de rejeter ce qu'il y a dans sa bouche. Et la personne qui est devant elle, la personne qui voit que quelqu'un qui est en état de jeûne, il est en train de boire ou de manger par oubli, doit lui rappeler. Donc il est de son devoir de lui rappeler qu'il est en état de jeûne et qu'il cesse donc de manger et de boire. الشرط الثالث أن يكون مختارا هذا الصائم أن يكون مختارا في فعل الـ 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 هذا المفطر وليس يعني بأن يتناول المفطر باختياره وإرادته هذا الشيء يبطل الصيام إذا كان باختياره أما إذا كان مكره بأنه يفطر فصيامه صحيح ولا قضاء عليه مكره مثلا لو تمضمض
في المضمضة في الوضوء أو الاستنشاق فنزل في جوفه وفي معدته شيء من الماء خارج عن إرادته، هو لم يرد هذا الشيء، لم يكن باختياره، فإن صيامه صحيح. إذن هذا الشرط شرط أن يكون مختارا بأن يتناول المفطر باختياره وإرادته، فهذا يبطل الصيام. أما إذا لم يكن باختياره يعني مكرها فصيامه صحيح. Donc la troisième condition, la volonté. Ça veut dire vouloir commettre l'acte en sachant qu'il annule le jeûne. Donc cela annule le jeûne. Par contre, si la personne, elle fait cet acte par contrainte, à ce moment-là, son jeûne, il est valide. Et on avait donc parlé de cet exemple que pendant les ablutions, si la personne, elle rince sa bouche ou bien elle rince son nez et que sans le vouloir, il y a un peu d'eau qui rentre donc dans la gorge et qui passe dans l'estomac, donc cela n'annule pas le jeûne. Le jeûne, il reste donc valide et correct. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Donc on se contente, inshallah azawajal, du cours donc du fiqh par ce qu'on vient de citer. Et on passe, inshallah azawajal, aux questions des frères et des sœurs qui l'ont posé donc sur la page Facebook de notre mosquée de Champs-sur-Marne. السؤال الأول وهو سؤال بالعربية إن شاء الله سنترجمه. Donc la première question elle est en arabe. On va inshallah on va le faire en arabe inshallah et on va le traduire par la suite. السؤال يقول في صلاة التراويح أقرأ مرة حزب ومرة حزب ونصف حسب استطاعتي في صلاة التراويح، فهل أستطيع القراءة بدون صلاة في النهار بنية التقدم لختم القرآن في ليلة 27 من رمضان؟ هذا الإنسان إذن يقرأ مرة حزب مرة حزب ونص في صلاة التراويح، فهو إذا قرأ بهذه الطريقة فإنه لا يختم القرآن يعني في ليلة 27 أو حتى يعني في نهاية رمضان. فهو يسأل هذا الإنسان هل يستطيع يعني بالإضافة إلى ما يقرأه في صلاة التراويح أن يقرأ في النهار وفي غير صلاة أن يقرأ أجزاء من القرآن وكله يعني بنية أنه يختم في ليلة 27. العلماء قالوا بأن هذه الختمة ختمة القرآن إذا كانت في الصلاة التراويح فهو أفضل من كون هذه الختمة خارج صلاة التراويح. قال شيخ الإسلام رحمه الله في كتابه الفتاوى الكبرى إن الأمر بالقراءة والترغيب فيها يعني في صلاة التراويح يتناول المصلي أعظم إن الأمر بالقراءة يعني بقراءة القرآن والترغيب في هذه القراءة يتناول المصلي أعظم مما يتناول غيره، يعني قراءة القرآن والترغيب فيها هي في حق المصلي أعظم، فإن قراءة القرآن في الصلاة أفضل منها خارج الصلاة، وما ورد من الفضل لقارئ القرآن يتناول المصلي أعظم مما يتناول غيره. إذن هذا الكلام معنى ذا هذا الكلام بأن الصلاة أو القراءة في الصلاة أفضل من القراءة خارج الصلاة، لكن إذا شق وصعب على الناس ختم القرآن في الصلاة فإنه يمكن لكم إن شاء الله عز وجل أن تجمعوا بين الخيرين، خير قراءة القرآن في صلاة التراويح وخير قراءة القرآن في غير الصلاة. نعم، فقراءة بعض أجزاء القرآن خارج الصلاة والقراءة لباقيه في الصلاة، لأن العلماء قالوا لأن الختمة أن يختم الإنسان القرآن أن يقرأ ختمة كاملة هي أمر متطوع به، هذا أمر يعني من الإنسان نفسه يحب أن يختم القرآن في صلاة التراويح، وليست منذورة، ليست أمر نذر، لم تعاهد الله سبحانه وتعالى بأنك ستختم القرآن كله في التراويح. إذا عاهدت الله بأنك ستختم القرآن كاملا في التراويح فيجب أن توفي بعهدك وبنذرك
لكن الختمة التي نختمها في صلاة التراويح هي عامة أمر متطوع به، وحتى الإنسان إذا لم يختم القرآن في صلاة التراويح فالأمر لا بأس به والأمر جائز. السنة هي أن يقوم الإنسان في ليالي رمضان، أن يصلي الإنسان في ليالي رمضان، هذا هو الأمر المطلوب من المسلم. Donc la première question. Pendant Salat al-Tarawih, le frère ou bien la sœur qui a posé cette question dit que pendant Salat al-Tarawih, parfois je lis un hizb et parfois je lis un hizb et demi. Est-ce que je peux lire quelques parties du Coran dans la journée en dehors de la prière? C'est pas pendant la prière. Et cela pour me permettre de finir ma lecture entière du Coran la nuit du 27 de Ramadan. Ça veut dire que cette personne, parce qu'elle lit un hizb ou un hizb et demi pendant Salat al-Tarawih, elle ne va pas pouvoir lire en entier le Coran, faire une khatma pendant la nuit du 27 ou même jusqu'à la fin de Ramadan. Donc c'est pour cela qu'il pose cette question. Les savants nous disent alors, pour la réponse, les savants nous disent que la lecture du Coran dans la prière de Tarawih est meilleure que celle faite en dehors de la prière. Donc la récitation pendant la prière est meilleure que celle qui est faite en dehors de la prière. Cheikh l'Islam, rahimahullah, Ibn Taymiyyah, a dit que le commandement, l'ordre et l'encouragement à réciter le Coran s'appliquent plus à celui qui prie qu'à quiconque. Car réciter le Coran dans la prière vaut mieux que le fait de le réciter en dehors de la prière. Et ce qui a été rapporté de la vertu ou bien du mérite de celui qui récite le Coran font référence à celui qui prie plus que quiconque. Fin de citation de Cheikh l'Islam ibn Taymiyyah. Par contre, les savants nous disent que si il est difficile pour les gens de terminer le Coran dans la prière, ils peuvent combiner les deux bonnes choses. Réciter le Coran en dehors de la prière et réciter le reste pendant la prière, car lire le Coran en entier, ça veut dire faire une khatma, est considéré comme un acte volontaire. Le fait de lire le Coran en entier pendant Ramadan, pendant les tarawih de Ramadan, c'est une chose qui est recommandée. Ce n'est pas une obligation. Même si la personne elle ne termine pas le Coran en entier, le plus important, c'est de faire les prières de nuit pendant Ramadan. C'est veiller la nuit en prière pendant Ramadan. Maintenant, donc le fait de faire une khatma, ce n'est pas obligatoire, sauf pour celui qui a fait un vœu de lire le Coran, ce qu'on appelle le nadr. Il a fait un vœu à Allah subhanahu wa ta'ala, comme ça veut dire une promesse à Allah subhanahu wa ta'ala de faire une khatma pendant la tarawih. Donc cette personne, elle est dans l'obligation de respecter son engagement. Voilà pour la première question. Toujours la même personne, elle pose donc la deuxième question. سؤال ثاني لهذا الشخص قال ما حكم الذكر عامة وأذكار الصباح والمساء جهرا يعني بالجهر مع العلم أني أكون منفردا. هذا الإنسان يكون لوحده عندما يعني يقرأ أذكار الصباح والمساء. إذن العلماء قالوا بأن الجهر بالذكر هذا شيء جائز، ما في مشكلة، ولكن الإخفاء والسر أفضل، وقد يعرض عارض لهذا الإنسان الذي يقرأ الأذكار يشغله، فيكون الجهر إذن أفضل في حقه. يعني هذا الإنسان مثلا إذا كان يعني جاءه الكسل وأراد وهو يقرأ طبعا هذه الأذكار وأراد أن يطرد الكسل بالجهر بالأذكار، فهذا شيء أفضل، هذا شيء أفضل يعني بالنسبة لهذا الإنسان. أو يريد أن يدفع النوم بالجهر بأذكار الصباح والمساء، أو أراد أن يطرد الخواطر والأفكار التي تأتي في رأسه، أو أراد أن يحث ويشجع غيره على الأذكار ويتعاون مع غيره على الأذكار، فإذا الجهر في هذا الحال يكون أفضل.
إذن الأذكار عموما كما قلنا إخفاؤها والإصرار بها لا شك أنه أقرب إلى الإخلاص، لكن لابد إذا أراد أن يذكر الإنسان سرا فلا بد أن يتحرك اللسان والشفتان ويكون كلام يسمع به نفسه، يعني هذا الإنسان الذي يذكر سرا، فلا يكون مجرد القراءة بالقلب، لا، ما يقولون بأنه الإمرار على القلب، فلا بد أن يقرأ، والقراءة لا تكون إلا باللسان وبالشفتين. أما إذا لم يتحرك اللسان ولا الشفتان فهذا مجرد كما قلنا إمرار على القلب، وهو إلى التفكر أقرب، يعني يكون هذا الإنسان ليس يذكر وإنما يتفكر في هذه الأذكار. Donc la question qui a été posée pour le dhikr en général, les invocations ou bien les évocations ou bien les ce qu'on appelle les rappels qui consistent à glorifier Allah subhanahu wa ta'ala, donc en général, et pour les invocations du matin et du soir, quel est l'avis juridique sur le fait de les lire à haute voix, sachant, la personne qui demande cette question, qui pose cette question, elle dit, sachant que je suis seul quand je pratique ce dhikr. Donc, la réponse, les savants nous disent que lire le dhikr à haute voix est autorisé. C'est quelque chose qui est autorisé, il n'y a aucun mal à le faire. Sauf, bien sûr, si on perturbe, si on, ça veut dire cette récitation à haute voix des dhikr perturbe d'autres gens. Si on est, par exemple, à la mosquée. Mais à voix basse, donc, lire le dhikr à haute voix est autorisé, mais à voix basse est préférable, car cela est plus proche de la sincérité. Et quand il y a un besoin de le faire à haute voix, il est donc préférable. Comme par exemple pour repousser la fatigue ou le sommeil, ou pour repousser les pensées qui passent par la tête, ou pour encourager d'autres personnes à le faire, ou bien pour s'entraider à faire le bien. Donc à ce moment-là, lire le dhikr à haute voix est préférable. Et si on lit ces invocations à voix basse, on doit bouger la langue et les lèvres de façon à ce que la personne entend les invocations qu'elle lit. Donc, ce n'est pas seulement une lecture. Lorsqu'on dit à voix basse, ce n'est pas une lecture avec le cœur, mais on doit lire de cette façon que j'ai expliqué, avec ça veut dire la langue et les lèvres, sinon ça sera une forme de méditation. On passe à une autre question, Inch'Allah Azza wa Jal. Donc, je crois que c'est une maman qui dit que comment devons-nous nous y prendre pour enseigner le jeûne As-Siyam à un enfant de 11 ans? Et est-ce qu'il est obligatoire pour lui à cet âge? Donc, premièrement, comme j'ai expliqué dans les cours précédents, le jeûne du mois du Ramadan n'est pas obligatoire pour un enfant qui n'a pas atteint encore l'âge de la puberté. Mais c'est bien de l'encourager à le faire et non pas l'obliger à le faire. Donc l'encourager à le faire, il faut que la volonté vienne de l'enfant lui-même. Donc cet enfant qui doit trouver une certaine joie à faire siyam, une certaine motivation à accomplir donc à siyam. Maintenant, comment motiver cet enfant et l'encourager à faire siyam? Il y a certains conseils que nous pouvons donner, Inch'Allah, pour réaliser ce but. Premier conseil, expliquer à l'enfant l'importance et le mérite du jeûne afin de plaire à Allah subhanahu wa ta'ala. Et que ce jeûne sera un moyen pour lequel Allah subhanahu wa ta'ala sera satisfait de nous et qu'il nous accordera pour cela le paradis, al-jannah. Il faut lui parler aussi de Al-Jannah, du paradis. Et on doit lui expliquer aussi l'importance de l'intention la veille du jeûne. Donc ça, c'est le premier conseil. Deuxième conseil, c'est de créer à la maison une atmosphère qui encourage les enfants à vouloir jeûner. Comme, par exemple, le fait d'habituer l'enfant qu'il doit demander la permission à ses parents pour jeûner. Mais cette demande, comme j'ai expliqué tout à l'heure, doit venir vraiment de l'enfant lui-même
Et les parents ne doivent jamais forcer leurs enfants à faire sien. Troisième conseil. Ils disent que les habitudes mentales, émotionnelles, éthiques et islamiques du jeune sont plus importantes que le jeune lui-même. Comme par exemple, lorsqu'on prend le repas de As-Suhur le matin avant Al-Fajr, les parents doivent être heureux. Ils doivent manifester leur joie devant leur enfant ou bien devant leurs enfants, ce qui pousse l'enfant à ressentir le besoin de partager cette joie avec ses parents. Et ce qui le pousse par la suite à vous demander, vous les parents, le désir de jeûner avec vous. Et donc, vous devez montrer votre joie de sa décision et de lui faire savoir que sa décision est une bonne décision. Le quatrième conseil qu'on peut donner aussi pour les parents, c'est le fait participer l'enfant au choix de la nourriture, que ce soit pour le sahur ou que ce soit pour l'iftar, en lui demandant par exemple de couper les fruits ou bien les légumes ou bien de faire sortir quelque chose du frigo pour ça veut dire la préparer pour le manger. Donc, il faut faire participer, Inch'Allah Azzawajal, l'enfant, et cela va, Inch'Allah, l'encourager à faire Asiyan. Et aussi, parmi les conseils qu'on donne, c'est réserver un ou plusieurs cadeaux pour les enfants qui ont jeûné. Donc, c'est une forme d'encouragement pour ces enfants, etc. Voilà donc ce qui est pour les conseils afin d'encourager nos enfants, Inch'Allah Azzawajal, à faire Asiyan. Il y a une autre question, Inch'Allah Azzawajal. Lorsqu'on fait sa prière lors des deux premières rak'at, est-il possible, après avoir récité la Fatiha, de réciter une sourate, mais en ne commençant pas par le début de cette sourate? Par exemple, je récite Al-Fatiha, puis de sourate Al-Najm, je récite du verset 18 au 26. Bien sûr, il est autorisé, nous avons expliqué, je crois, hier, il est autorisé de lire quelques versets ça veut dire après la Fatiha. Et même un seul verset, lorsque ce dernier comprend un sens à part. Lorsque un seul verset, il est complet dans son sens, il est autorisé donc de le réciter après sourate al-Fatiha et donc de faire et d'accomplir la prière avec un seul verset. Donc, il n'y a aucun problème. La deuxième question, avec le contexte actuel, la salat à Tarawih se fait à la maison. Est-il possible, lorsqu'on le fait, de réciter plusieurs fois les mêmes sourates si nous ne connaissons pas assez de sourates ou il est préférable de limiter ces raka'at? Non, ce n'est pas question de limite de raka'at. Il est possible de répéter les mêmes sourates ou les mêmes versets pendant la prière de Tarawih. Il n'y a aucun problème. On avait expliqué longuement ce sujet-là. La deuxième question. Quel est l'avis juridique et privilégié sur la gélatine de porc, notamment présente dans les bonbons? Voilà, donc, surtout pour les enfants, et même peut-être pas pour certains parents qui aiment les bonbons. Donc, quel est l'avis juridique à privilégier sur la gélatine de porc, sachant qu'en fonction des écoles de jurisprudence, il y a des divergences. Et je pars du postulat que je n'ai pas choisi d'école spécifique. Je voulais rentrer dans, ça veut dire, l'explication de la gélatine, comment elle se, ça veut dire, on la fabrique à partir de la peau du porc ou bien des os du porc, etc. Mais je vois que j'ai pas beaucoup de temps pour finir ce dars. Donc je passe au résumé de la réponse à cette question. Il y a deux avis. Un avis qui nous dit que la gélatine du porc, c'est un produit qui est différent complètement de la peau ou bien de l'os du porc, ben, ça veut dire à partir duquel on a fabriqué cette gélatine.
Ils disent que la transformation, elle est complète. Il ne reste plus de caractéristiques du porc dans la gélatine, qui est, ça veut dire, la matière finale. Et ces gens-là, qui expliquent donc ce point-là, ils sont d'avis que la consommation de cette gélatine est autorisée. On a une autre opinion et un autre avis qui considère que malheureusement, la transformation, ce qu'on appelle en arabe l'istihala, la transformation de la peau ou bien des os du porc, elle n'est pas complète. Cette transformation qui donne la gélatine, elle n'est pas complète. Donc la gélatine, elle comprend encore des caractéristiques de la matière qui est impure du porc, ça veut dire de sa peau ou bien de ses os. Et donc, à partir de cela, la consommation de cette gélatine, qui est, ça veut dire, qui rentre dans la composition de certains aliments et de certains médicaments, donc la consommation, elle est strictement interdite. Et pour éviter bien sûr le doute, on va pencher pour donc ce dernier avis qui est l'interdiction donc de consommer la gélatine de porc. Voilà donc ce qui est ce qui concerne donc cette question qui est rattachée à la gélatine de porc. Est-ce qu'elle est haram ou est-ce qu'elle est halal? Donc on préfère ça veut dire Nabi alayhi salatu wasalam, il dit da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Ça veut dire que le prophète alayhi salam, et dans ce hadith, il nous explique que laisser ce qui est douteux pour ce qui n'est pas douteux. C'est-à-dire lorsqu'on a un doute, c'est mieux de d'éviter. La dernière question, et par laquelle, inchallah, on termine. Lors de votre premier dars du vendredi, vous avez évoqué le fait de consacrer durant ce mois qui nous est recommandé de beaucoup lire Al-Qur'an. Est-ce que l'écoute du Coran entre-t-elle dans le même registre au niveau du mérite? Les savants nous disent que lire Al-Qur'an et méditer sur ses paroles vaut mieux que de l'écouter. Donc c'est plus méritoire. Allah subhanahu wa ta'ala a dit dans le sens du verset, un livre béni que nous avons fait descendre vers toi afin qu'il médite sur ses versets. كتاب مبارك أنزلناه إليك ليدبروا آياته. Il dit aussi, subhanahu wa ta'ala, dans un autre verset, ne médite-t-il pas sur le Coran ou y a-t-il des cadenas sur leur cœur? أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Donc, lire et méditer, c'est mieux. Et si vous écoutez le Coran de temps en autre, c'est aussi une bonne chose, mais comme on l'a expliqué, la lecture est méritoire. Vous avez pour chaque lettre de Coran que vous lisez une bonne action qui est elle-même multipliée par 10. Le prophète alayhi salatu wasalam a dit, lisez le Coran car il viendra le jour de la résurrection comme intercesseur pour les siens. Ça veut dire il est intercesseur pour ceux qui le lisaient et qui le mettaient en pratique. Puis il dit à la fin de ce hadith, je ne dis pas que Alif Lam Mim est une lettre, mais Alif est une lettre. Lam est une lettre et Mim est une lettre. Ça veut dire que le fait de dire Alif Lam Mim, j'aurais gagné 30 bonnes hasanat. Une lettre avec 10 hasanat. Mais la personne qui a posé la question, donc on lui dit que faites ce que vous considérez comme un bien pour votre cœur. Si vous êtes fatigué, alors écoutez la récitation. Et si vous êtes en forme, alors récitez Al-Qur'an et méditez sur ces paroles. والله تعالى أعلى وأعلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ورضاه. نسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا للأعمال الصالحة. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن تتقبل منا أعمالنا وتتقبل منا نياتنا. اللهم أصلح لنا نياتنا وأفعالنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا المجلس شاهدا لنا لا علينا يوم القيامة. نسألك اللهم
برحمتك يا أرحم الراحمين، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تتقبل منا الصيام والقيام، كما نسألك سبحانك وتعالى أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.